iniciar mi labor, si Dios me presta licencia, y le pido que esta noche me dé mucha resistencia. Al público los saludo, hasta donde mi voz estire. Yo soy de los bisnietos del señor José Ramírez. Mi tío José me invitó que saliera en esta fiesta, y yo estaba como el gallo cuando le pican la cresta. Pero él llegó muy humilde, saludándome de mano, y muy sonriente me dijo: también vengo por tu hermano. Él me quiso emborrachar, y le dije: yo no bebo, y él me dijo ya enojado: ahora la cosa es de a huevo. Yo ya no quería salir, porque nunca me desvelo, pero dicen que es herencia que dejó mi bisabuelo. A nosotros sí nos gusta siempre andar de parranderos, de trabajo no nos digan, porque somos comaleros. A la hora de levantarme es hasta que el sol calienta, y mi pa cuando se enoja cada rato me lamenta. Así he pasado mi vida, y esto nadie me la quita. Es que tengo que cuidarme, porque la vida es cortita. La fiesta estaba planeada para el 23 de enero, y a mí todavía me faltaban los arreglos del sombrero. Después se cambió la fecha y pusieron otras leyes, y unos estarán diciendo: a ver qué hacen estos güeyes. Nosotros somos los mismos que aquí nos ven cada año. Ahora no tuvimos tiempo ni siquiera para ir al baño. Yo ya no quería salir, y ahí me traen a la carrera. Ahora me está dando miedo que me pegue la chorrera. Si me miran trasijado, ya me dieron vitaminas. Dicen que cuando chiquito tragué caca de gallina. Esta fiesta es dedicada a nuestra Virgen María. Le pido su bendición para todos este día. Hoy en esta pastorela me he conservado bien sano, y vengo a desempeñar el papel de Feliciano. De unos días para acá me siento triste y me duele el corazón. Música, si te molesto, esa del albur de amor. Voy a iniciar mi labor, pero necesito abrigo. Yo me encomiendo a Dios para que hoy esté conmigo. Al público los saludo de muy buena voluntad, que nos están acompañando en esta comunidad. La fiesta que hoy celebramos es entre puros parientes. Hay a ver cómo nos sale, porque esto fue de repente. Unos miran para abajo y otros miran para arriba, y unos ya nos apostaban que la fiesta se nos iba. La luz no tardó en llegar y pronto se nos prendió el foco. Ya oía que unos decían: estos güeyes están locos. De la colonia de Castro nosotros siempre venimos. No podemos olvidar el nido donde nacimos. Yo me vine sin cenar por buscar estos zapatos. Cuando fui a ver la comida, se la habían traído los gatos. Ahora que estoy bien nervioso, ¿será porque no he comido? Todavía me dijo mi abuelo: ahí andas de entrometido. Es que esto fue de emergencia y rápido como un rayo, y nunca pensé que andaba en pata de los caballos. Ahorita lo que quisiera es una carnita asada. A nosotros nos gusta el pedo y olor de la cagada.
tío José me invitó, pero con una amenaza. Me dijo, si tú no sales, ya no vayas a mi casa. Después me puse a pensar en lo que me dijo el viejo. No sé si lo dijo por bien o me cayó los pendejos. Me siento bien agotado. Yo no sé lo que me pasa. Mejor estuviera comiendo frijolitos en mi casa. Él me dijo muy valiente, esto a ti nada te importa. Cuando estés ahí en el foro, te voy a arrimar tu torta. Y de esto no ha habido nada. A mí todo se me antoja. Yo ya le dije hace rato que traigo solo la troja. Hoy en esta pastorela están escuchando a Silvio. Al ratito aquí nos vemos. A ver si mientras me alivio. Ustedes serán los jueces para que pongan el valor de cada participante que no haya sido triunfador. Música de la Clemencia, una canción para la raza, para todos los cochinos, tóqueme la calabaza. Muy buenas noches a todos. Hoy me presento ante ustedes, aunque ando un poco enojado con esta bola de güeyes. Muchos hablaron de mí casi toda la semana. No habían de ser tan pendejos y respeten la sotana. Que siempre pido los toros para esta fiesta de enero. No se ponen a pensar. Lo que se invierte primero. Ellos andan enojados, según por el jaripeo. No sé si son envidiosos o una bola de culeros. Solo el que lleve el morral sabe lo que adentro carga. No nomás abran la boca, porque tienen lengua larga. Voy a dejar los chismosos. Yo ya no les digo nada. En lugar de pantalón, usen tanga o minifalda. Yo me vine de Chicago, iba a casar al ardillo, pues me cambiaron el novio, me dicen que es el palillo. Al palillo no lo caso, apenas va caminando, se le sube a la gallina para que lo lleve cargando. Pues tengo otro compromiso, quieren que les haga el jale, no es marido ni es mujer, pues es un par de puñales. El tiburón y el cañita, si andan pasando de listos, se besan en el hocico cuando van a los mariscos. Por eso quiero casarlos, para que vivan diferente, para que anden públicamente, no a escondidas de la gente. El tiburón muy contento, me dijo esa idea me encanta, porque ahora de día y de noche voy a tocar peor la flauta. El que ya quiere rajarse, les digo recio y quedito, yo creo que ya lo conocen, es mi hijao el cañitito. Él me dijo, mire, curita, no piense que yo me espanto, yo sí sufro por el tibu, que no llegue a tanto. Además, como supieron que así las cosas andaban, si a lo más que llevaremos son 2 pinches revolcadas. Así que es que ya se los dije, el problema no es grandote, quedan todos invitados, se casan 2 puñalotes. Allí los espero a todos, a los nuevos y a los viejos, pero avienten más limosna, pues no se me hagan pendejos. ¿Dónde está mi monaguillo? ¿Dónde está mi monaguillo? Yo ya quiero... Yo lo quiero aquí en... ¿Dónde está mi monaguillo? Yo lo quiero aquí en persona
trae más dinero que yo, pues me roba la limosna. El otro día en el canastito te miré uno de a 500 y ya cuando me lo entregaste resultó ser de a 200. Ya llévate la calmada, me quieres dar en la torre, déjame el billete grande, tú llévate los menores. Y ya paso a retirarme, me voy contento y con gusto, voy a decir una misa en otros 20 minutos. Ahora músicos trompudos, ya sóplenle a la corneta, tóquenme cruz de mardeja, pero peguen bien las jetas.